Damang dainang nainalonga di baga sa Tuhatta Yesus Kristus tapasada rohatta martanya kita. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roha do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na sartuhita. Dia pala partikenot dienek may siyan surat ni si Matius bidu 10 tolu mamuka may sana esada masohok sa tuaya siya omhatan ni Tuhan. Dinasadari ruar ma Jesus siyan bagasila hudul tu pasir ni tao. Jadi marpungu matorop halak tujuluna gabe di panai iba nama sada parawla hudul tu si. Jala sudina toropi jongjong do di pasiri. Dungi gudang ma dihatahon tu nasida. Pakai upamanin nama. Nalaho tu baliad do sahalak panabur laho manabur. Jadi dina manaburi ibana. Adong mabuni di iba nama pilti tu dalan. Dungi Roma akapidong mamargute. Ale angguna deba tu tano na batu do madabu. Dina sosadi hapal tano. Jadi tibu matubu di bahen naso bagas tano di si. Alai di dalam tibu mataniari rahar magabi mate ala somarurat. Angguna deba tu parsiupia do madabu. Las tubu do diakasiupi gabe dipisati maeme. Alena deba nari tu tano na dinggad doit madabu. Gabe sa marparbue 100 lopit do nadiba, ono 10 lopit do nadiba, jela 30 lopit do nadiba. Hamuak ka namar pinggol hamumay, ido yang usahat. Damang dainang nainulunga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Salah satu keunikan di hita halak Batak. Di dia hita maringanan. Tabuat doa data. Jala di bagasan akka datai. Tabuat doa akka upasa. Manang palsapa. Jala mulut apa itihut. Ragam do akka upama do akka palsapa nyalak Batak. Na marhadumuan tu hadirian halak Bataki sendiri. Contohnya palsapan halak Batak nama dok tugu urak di bulu utuguan urak ni padam. Tugu na di dok ni uhum utuguan ni dok ni padam. Osada palsapan halak Batak. Akau pasan nyala Batak musenang. Nama doko napura tano-tano rangging marsiranggongan. Badata pada udao. Ale todikta ma marsigonggongan. Jala molo tapa itu ragam dope akka upasa manang palsapa nyala Batak. Damang dainang nalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di hata ni Tuhan. Nasa tuhita dia pala partikeno. Yesus Kristus pe molo ditiki patupahon pangajarion tu halak na torop tu akasisianna. Jojok do dipake Tuhan Yesus akka upama patorakon taringo harajau ni debata. Jala akka upamay sa sitongna na marhadomuan tu hadirion tu parngoluon ni bangso na adong tumangihon Jesus. Dang adong upama na pinatupan ni Jesus na sodetu sinasida. Na daw siya parngolo dinasida. Termasuk madamang dainang di hata ni Tuhan na saat hita dia pala partikeno. Dungruari loko Jesus siyan bagas ni jabuna nung ngamat pungu torop halak
lahu manangyo pangajarion ni Jesus. Ale buasa marpungo na sida, dadaala na porsiya tu Jesus. Molhala parise, patupaw pangajarion, la mangaluli akka parutunga do, tu diri na sabi. Alay anggo Jesus daw, alay justru na tumangihon na mangyuton, na niajari ni Jesus do, mangalului akka parutungan, ditikiro manangihon, jala ditiki na ulo payut ihut Jesus. Sa dietong nasida do, Jesus na pasahaton akka barita las ni roka, na pasahaton akka upama patudoson harajan ni dibata. Imana mangalin akka parutungan di bagasan palong di nasida. Diboto Jesus do salhunay. Damang day na marhite-hite hata ni Tuhanon. Sa sitong na hata si pasingo doon na pinasa ni Jesus tu ganup halak na madohoti ibana. Termasuk matuak kasisian na. Di bait Tuhan Yesus Kristus do upama taringot tu sahalak panabur. Nalau tu balian, ale adong do boni ni panaburon, na madabu di pinggir di dalam, dang sompak do petubu ngator di parguti mapido. Adong na madabu musenang, di tanon na gok batu, tubuh donya boni i, alay dang marurat, torhatok malos, adong no musenang na madabu disihupi. Tubuh donyan ale unggogo sihupi i gabe mate. Jala adong ma boni i na tubuh ditano na dinggan. Marparbue marlopik gadda. Tudus-tudus doon di paya Tuhan Yesus Kristus taringo tu hapor siaon. Akajul manamba dohot ibana. Molo tapahit ihut di ayat na berikutna. Terlumubi di ayat 10 nomro di ayat 22. Di patorang Tuhan Yesus do tua kasesiana. Artini upama na pinasak ni bana. Di do Tuhan Yesus. Molo na madabu di dalan imaha porsyaon na sumanotong. Molo na madabu ditanam na berbatu-batu. Ima na do diri na porsya. Alay hulang roak ka nagtabu turmago ha porsya na. Alay na disihupi. Ima ha porsya na tubut dung manangyon hata ni Tuhan. Alay niya kasi tao no, mati ha porsya ni. Alay na tubuh di tanong na dinggan. Ima na diigil di mata. So nari namang dainang nanonga di baga sa tuat Yesus Kristus. Nagabi sada suku-suku na mangulo tuhita ganuk marsada-sada. Ha porsya si songo dia do na adong di roha do pikirata. Ha porsya si songo dia do nang mangulo di tonga-tonga rumah tanggata. Manak mamanginang tapi kiri manak maju tarajumi di bagasan parngolota. Hobar tu ujahan na saat tuhita dia pala partikyanon. Didok pemeliharaan Allah bagi umat pilihannya. Dijaga debatado saluhut nasa na pinilita. Maka apa yang mau Tuhan katakan? Ahado na neng dohono ni debatado hita ganuk marsada-sada. Na parjolo sahali marhite-hite hatan ni Tuhanon na hindi pasat hita ganuk marsada-sada. Asa ganuk jol mana porsia mabuka roha do imanguluna mabuka pikiran na majalo da jala majakon nasahatan ni dibata majakon Yesus Kristus asa marhite-hite namanya Yesus Kristus di baga sarohatta
Gabe mangulu haporsyota, gabe marparbue haporsyota. Jala monotung peragam akasi taonon haporsyotai dang sumurut. Alana nunga Kristus mangeraja roh pikirata. Maka yang diinginkan Tuhan ketika Kristus datang ke dunia ini, itu menunjukkan pemeliharaan Allah. Itu menunjukkan kasih Allah yang begitu luar biasa. Maka hati kita harus menjadi seperti tanah yang subur, di mana tempat firman Allah itu bertumbuh. Maka ketika firman itu bertumbuh, firman itu menjadi kekuatan kita dalam menjalani setiap kehidupan. Gabe gugut temadalani akapar ngoluan. Maka porsi Kristus yang nasaroh hado pikiran. Idu neko patudonot tada mangdaina. Dijagai debatahi taganop are. Dijagai debatahi taganop tiki. Dung nakop Tuhan Yesus tu Kristus tu banua ginja. Di patuduo debatado holong ni rohana pajagana. Marhiti-hiti na ditongos to di parbadia. Salhune pataridahon na arga situtudo hita di adopan ni debata. Alini amanginang dipaingot tu hita. Asang gia roh hado pikraton gabe inganan paradiana ni debata. Asa marparbue hita. Jala asa parbuet tapi naiko patudonot tadi bagasan akan ngoluta. Ima parbuye nadinggan. Na 100 hali lopit. Ono 10 hali lopit. 30 hali lopit. Lapatan na. Parbuye ni haporsyot. Ikon adong ipola na tu akahumalyanta. Ketika orang mengenal kita, orang akan katakan, aku mengenalmu, aku beruntung berkenalan denganmu. Aku mengenalmu, aku bersyukur mengenalmu. Engkau menjadi berkat bagiku. Maka ketika firman Allah itu bekerja dalam hati kita, maka kita akan menjadi berkat bagi sesama kita. Hurian elonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Taingok ma. Dang sihupi hita. Dang tano na marbatu-batu hita. Dang roha na songodala kita. Naso na sompak dope tubuh ngator magu haporsyaw ni. Ale anggo haporsyaw ta. Songon ingana na dinggan. Na marparbue akka hata ni dibata. Na marparbue holong ni Kristus. Nang pegudak akka si taonon. Tadobi di bakasan paranglota. Pos rohat. Didongani jala diurupi dibata aduh kita. Amin martangya kita. Moliate Tuhan nungahu tangyok kami hatam. Ajari kami Tuhan maka ngulun hatamo di bagasa ngulun nami si ganupari. Asa margogo kami. Asa totong hubari tahok kami basa-basam. Di bagasa ngulun nami si ganupari. Di bagasa Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amin. Horas ma dihita damang daina. Salam sejahtera Tuhan mamasuk-masuk hita.